Mit der Gewalt. Ma vajan midagi enamat. Sa oled karakter. Te kõik olete karakterid. Ma tahan oma ellu päris inimest. Tivuke, sa tead ju, et see on müüt. Päris inimest pole keegi kunagi näinud. Kogu see maailm on mind ära tüüdanud. Päevast päeva, üks ja sama. Kus on siis tõelisus? Kus on päris elu? Ma tajun midagi. Lae on ärganud. Kas te siis ei tunne seda? Kas te siis ei näe tema hingust kõike lenda ümber? Kuidas siis saab näha päris inimest, kui esmalt ei võitle loega? Olete veel elus? Vaatame siis, mida see lohe siin on varjanud. Kuidas siis muidu jõuda päris inimeseni, kui mitte? Prügikasti raketiga. Mis see on? See tõmbab meid enda poole. Kas sina oledki päris? See asi on kahtlane. Vaatame, mis ta sees on.
aga vähemalt on meil nüüd see. Aga vaata natuke lähemalt seda asja. Vaata seda veel lähemalt. Vaata, vaata. No veel lähemalt. Vaata kohe nii hästi, kui sa oskad vaadata. Ja varapõe. Vaata seda kohe täitsa niimoodi julgelt.